Vinaka ni kidavaki tale kei na dua tale na aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua vei kemuni na dau vakau lori. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa kidavaki tiko na yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Nikua Siga Lotulevu na ika. Mai tua, Tilo. Siga Lotulevu nikua na ika 14 ni siga. Io, ka 14 nikua tua. 14 ni siga ni vula o Sepiteba. Na vakavinavinaka tale vei kemuni. Sa vakavinavinaka ni rau qai, rau mai sota ena yakavi nikua, rau veivakamarautaki, rau veimarautaki. Vaka, kemudrau vaka ga drau sigi vuvale vata tiko na nomudrau ivukuvale. I miss you. Sa, me keirau mai vuvale vata vakacava, o taci dua ga na nona vuvale. E dua ga, ia keirau veitacini by blood. Ia. Au raici koya ena yakavi nikua, noqu qai curu ga mai, vaqo, taciqu. Ena gauna taucoko ni Dredre Ga Mo Cegu sa oti. Ia. E dua na yakavi edai, o dua tani mai vei ira na veiyakavi kece. Baleta. Niu raica na matamu, o matadredredre, o marau. O Jeko tarogi au. Au qai tarogi au, Jumama. Ia. O bau raica e dua na veisau vei taciqu. E sega tale da vabalavutaka na noda sau ni taro, koya vaka e mamada. O, ia, a yali tiko mai vica na siga na Dredre Ga Mo Cegu, taciqu. Mo ni macawa tale ga. Gole tale o koya na dua na cakacaka me lai cakava i Nadi. Ia. Sa mani a kerekere tu kina macawa sa oti ni na sega ni qai lesu mai vata kei iratou na timi me vaka na lawa ni vakacakacaka. Ia. Sa qai mani kerekere o koya me vaka ni ratou tiko mai na veitinani mai Nadi me tao tale mada yani vakalailai. Ia. Me se vakula rawa mada na ibe. Sa ratou veiwalitaki au na draiva ni Viti Mini, o ratou na minibus. Ia. O ratou na dua na turaga ni Ovalau, Nairukuruku. Ia, ia, ia. Io, Nairukuruku. Dua na koro mai Ovalau ya? Tolo ga, men. Sini mai Nairukuruku, Rukuruku. Rukuruku. Io, dua na koro mai Ovalau vaya, vaya toka. Dredre ga me tiko na Rukuruku. Sa vaspoiltaki au toka vaqo vei koya, raica. Na batabata ni draki tu qo i Suva, ia, na kena itutu vei tiko ga mai Nadi. Au sa vaqo vei koya, au sa sini taura rawa sara ga na noqu batabata. Ia. Au sa nanuma meu sa siko sobu tu mada ga, ratou qai yaco yani. Ia. Niu yaco yani, vaka ga au kauta tu yani e dua na italanoa lasa. Ia. Ratou qai raici au qo, ratou na lewe ni vuvale, ratou sa dredre. Ni ra sa rogoca tiko na nomu mistake. Io. Ratou. Noqu qai pasi vaqo, au sa vaqo, qori, qori. Ia, na vosoti keirau a kakasitaki iko tu ena vica na dredre. Me kena iotioti. Dredre Ga Mo Cegu sa oti. Ena vuku ni nomu seberi qai na galili ni nomu bula. Keirau vosa vei iko wanono, e? O lako i vale o. Ia, vosa veisau? Qo dra tamani veisau levu sara ga taciqu. O qai, o se bera mada ga ni lama o ini, o sa on mai. Au sa lai vakadewataka sara na nomu itukutuku, sa au vaqo vei tinai Avu na itukutuku sa vasiroi tiko mai delana, ia, mai vua na turaga na tuakaqu. Ia. Me mai cavuti vei iko mo na kakua tale ni vakaruataka. Ia. Na itovo cakava mo biuti au tu, sega ni o tatau, ia, ka gole yani. Me a qai tu ya koya, me qai vata tu na nona vakanuinui, me yaco sara ni vana vale ko tiko kina o ratou tinai Avu. Ia. Qai tukuna tale mai vaqo ko na buni gone. O ratou se qai biubiu sara ga su. Oti na. Ratou qai kidacala sa turuturu qai ka. Oti na ka tale lailai qo, o ratou a sa biubiu, o ratou sa gole ni Suva. O kila ratou sa voleka tale beka ni Suva qo. O, na vakatulolo ni lomalagi koto ni, au kila tau ga na uca matai ni gone. Oya, e veisau, e tawa na hotela ya, e tawa. O marau? Vinaka vakalevu tua. A cava mataqali taro vakacava qori? Sega, sobu ga na taro. Ia, au taleitaka na noqu gade sobu, keitou lai veimarautaki vata kei ratou na gone. Au raici tinai Avu tale ga ni mistake au. Noqu qai gole lesu mai na tuakaqu. Sa muri mai na marama ni Kadavu qo. Au sa vaqo vei koya, tu vakadua i keri. A tukuna na inaki ni nomu lako mai se bera ni mai vakacavari. Au mo sa lesu. Rau na boys rau sa via muri au mai. Exactly. Sa qai vaqo vei rau na boys. Vei tinadrau, okay. Keitou sa na lesu, rau sa mistake au, sa tarogi rau na veimataqali ulubale kei na veisumona ratou kitaka vei rau na gone qo vei Avu kei Puna. A sini veisau. Tou tukuna rau, kedaru me tou sa lesu i Suva. Au sa lako vata kei ta, keirau sa lako vata kei ta. Sa vaqo vei, okay, vakacava, keitou sa liu, a qai vaqo mo nodratou na. Sega, keitou me keitou sa na lako vata ga yani, baleta e sini dua na lai tiko vata kei rau na gone i vale, na gone ko lai job vaqo, me ratou lai tiko vata kei mada. Ko qai vaqo, sega, au sini vinakata me tiko tale vata kei dua, me keitou sa. Na cava mada na inaki ni qai sobu yani? Ai tua, na noqu uto, na uto qo. Ia. Qo au sa solia vei tinai Avu. Ia. O sega tiko ni o sauma na taro, na cava na. Vamalua mo sa na yaco ni keri. Ia. Na uto qo solia vei tinai Avu. Kena balebale ni gauna au na vinakata me pamutaki kina vakavinaka na noqu uto, na me yacova mai na noqu nave ka kece qo. Ia. Mo na lako ga na vanua e tu kina. Yacova sara na tagi, tagi. E? Ia na cava, ia na cava gone eratou a lai cakava i Nadi? Eratou a lai veiqaravi vei Nalailai, vei koya na nodratou Nalailai na gone i vale. Nomu yaco ni koya gone vei tinai Avu. O koya na nona raici Tinaiyavu na nona yaco ni, e tukuna o koya, vaka ga keirau a sa qai sota ni matai ni gauna. Isa. Tua, sega ni sota rawarawa. Ia, me vaka ni oso, me vaka ni ratou lai tiko ena dua na vale. E mai. Io. E dredre sara o koya. Ena osooso tiko na vale. Na gauna cava sara mada mo tukuna vei keirau? Na loma ni bai cava qo drau sa toka kina? Loma ni bai ni gauna cava? O tukuna vei keirau, iko vakulataka na gauna cava na ibe. Baleta ni osooso tiko na gone. Qo taci keirau sa na vinakata sara me keirau sa lai tara na gauna vakula kina na ibe. Io. Baleta ni osooso tiko na vale. Au lako tu ga yani Tua, vakadodonu sara lai cakacaka, lai OB, lai LCE. Io. A lai qaravi na LCE, sa qai gole mai, au lako mai, au yaco mai vei ratou i vale. Io. A tu kina o karua, sa lose mai dua na sivusivu. Io. Au sa vaka o karua. Au sa teu sara. Sa sevusevu mo karua, o a sevusevu? Au kauta na noqu sevusevu. Sa bata o koya tabu tiko na yagona. Au sa qai vaqo vei rau na veitamani, vei Apa, a vata kei karua, vei karua, au sa vaqo karua, au sa teu sara. O yau tabu tiko. A qai tukuna o koya, tabu ni cava? Au tukuna noqu uncle. O rau qai nanuma de, o, tukuna sega, o, e sa na vina. Io. O rau sa qai mani rokova. Io, tabu tiko na yagona. Au qai tukuna vei kemudrau, na galili sa qai tarai au vakalevu baleta ni sega na talevoni, yali iratou na gone, yali o Na, qai mai kerei koya qo ni sega tu ni gunu. Ni se bera cava ga na iwasiwasi. Iko basika tiko ni vica na kaloko? Au vinakata ga meu yaco yani vakasigalevu. Sa vinakata ga iko sa masu nomu qaqa ni masu tu beka ga nomu tu ya. Au noqu takete, noqu takete ni o yau. Meu lako ni qo lai wawavuki tu i Nadi. Io. Wawavuki tu i Nadi, via 7 na kaloko qai take off meu lako i vale. Meu lako yani mai Buto. Au qai kidacala ni ratou sa surprise taki au tu mai na bus stand, ratou sa waraki au tu na veitinani. Au vaqo miss my luck. Okay, cut the long story short. Io, o na taro, na gauna. Au marau. Io, na sa gauna nomudrau taro, au marau. Au mada. Na gauna cava, na gauna cava iko talia kina na ibe, ni ra sa oso tiko na vale. Na gauna cava, era sa vakarorogo tiko. Qai vakulataka kina na time ga, na time. O ira na bui ni gone, o ira na marama, e sega tale ni dua e dau talitali ni bogi, e talitali ga ni siga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Levu ga na dela ga i apa. Breakfast crackers kei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Io. Breakfast crackers. Right. Vata kei Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni sa kidavaki tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. So na veinanumi tiko qo. Mai. Qo era draiva ni minibus. Bula vinaka Gebi, mai na LM210. Bula, bula, bula. Ratu Meli, ena loma ni minibus na LM252. Right. Asaeli ena LM142. Au, Po Asa Mikaele ena LM158. Veleki, LM226. Sega tale ga ni guilecava kina o Tex ena LM189, o Naova ke. O, qo ratou kece na cauravou ni Naova, ratou veiqaravi tu ena Viti Mini. Sega ni guilecavi tale ga kina vei dua na marama, vata kei na luvena cauravou o Roger Verebasaga. Io. Turaga ni Nausori na Lawara. Right. Dua na mataqali tavioka, keda kila ni oti vaqo na kana dau tiko na ivakaloma vinaka. Io. Ko na sui tu ena loma ni tavioka, ko dau semata tu na tavioka. Io. O koya ni o sa kania oti na kemu tavioka taucoko. Io. Koya e loma ya o kena sui tu. Io. Qai vakayagataka me kemu vakaloma vinaka. E cava qo? Kena malumu. Na popo skin. A vaka na popo skin. Vinaka, au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua, keimami sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara qo ga i Sarava, Wainibuku. Me keimami bau nanumi tu mai, kerekere sara vakabibi, vinaka vakalevu. Tamai, Kitione Batiwale. Tamai Tinai Seki, na nomu ga na sere qori, vei Ben Vasiti kei Lido, keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga qo e Tamavua Koro, ena yakavi edaidai. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, vei keirau na veiwatini qo i Nadi, e Seta kei Jim, sega ni guilecavi kina o ratou mai Nairai, na koro o Nataulawa. Vei Sekove Vasuka, o Lai, o Lio, o Yabaki kei Josua Tubu, sega ni guilecavi kina o tavalequ. Mataniti kina ko Colati. Mike, ratou tale ga i Newtown. Mataniti kina Nairai? Io. Mike, ratou tale ga i Newtown, i Kuluva Street, vei ratou na Vodo family, kei na Vagauna family, kei Koloba. Ei! Qo ga i Nadi, Waqadra, veinanumi tu ga ni qori o Jim, qori o Jim vata kei Buna. Isa, drau yadra, drau sa bula vinaka, drau bula vinaka, bula. Na vakabula tale tu ga na matavuvale, o lai veicili tu kina na Siga Tabu, au sa talaci mai na Siga Tabu. Me keitou sa gole mai, oti e qai mani oso na basi me vaka ni curu tiko na vuli, e. O talaci o qai vei taci toka. Mo sa gole mai na koro turaga levu qo e Suva. Oi. Na keitou sa lesu mai vakaveitamani, keitou qai mani lesu tale me keitou lai moce matinitara na matavuvale ni tamai Ese Taravulo. Oi. Vei Ba Sai. Vinaka vakalevu na nomuni veiciqomi tiko ena vica na siga sa oti. Vata tale kina vei tinai Seta, vei Emily Visukalu, o Seta, o Omi, ka vaka tale ga kina vei Vase. Io. Lewe ni koro kece sara mai Natunuku, right, mai Ba, vinaka vakalevu. Na vanua ni vinaka na happy birthday vei, happy birthday vei Unaisi Wasailagi, nikua na siga ni sucu Mara, nomu sa yabaki 67, na Rata Conua Nadroga. Na vanua ni vinaka mai vei ira kece sara ka vakauta nomu kaci ni siga ni sucu, ira kece sara na 20 na makubumu, kei na makubumu varua e Votua Lailai mai Nadroga. Happy, happy birthday. Nomu tukuna tiko ga qori na happy birthday. Io. Au talanoa mada, meda dredre mada. Donu, donu mai. Na dua na gone, io, na gone qo ko sa leqa o tamana, leqa o tinana. Right. Right. Sa qai mai susugi koya duadua toka ga ena buna. Io. Aile. Sa qai dua na ka e raica tiko na buni gone qo. O na makubuna sa dua sara ga na ka na gunu yaqona vakasivi e cakava tiko. Io, io. O koya sa oti na secondary, sa vuli tiko i USP. Io. Oti ya sa qai sasaga tiko o koya e dua na scholarship me lai vuli i Australia. Sa qai dau nona cakacaka tu na gone qo na gunu yaqona. Io. Gunu yaqona dua na vale, ni maca dua na vale qo, dewa tale dua na vale. Ni maca na dua na vale yale, dewa tale dua na vale. Koya na viavia kena iwiliwili, viavia dua na bogi, rawa ni va, lima nona vale. O, ka qori me keria. Maca, maca karisi. Sa lakolako tiko na nona kaukauwa ni gunu yaqona na gone qo. Sa sega ni dewa vale, sa dewa koro. Io, na vuli e kaukauwa ga. Na vuli lako tiko ga na vuli. Right. Sa gunugunu yaqona koya e nodratou koro, sa maca. Dewa tale vua na dua na koro. Oh. Sa lai maca vua na koro ya, dewa tale vua na dua na koro. Sa dina. Vaka sara tu ga ya na kaukauwa ni nona gunu yaqona, sa yaco mai dua na email vua. Io. Ni sa vakadonui, ni sa soli vua e dua na scholarship, me sa laki vuli, yabaki ono ki Australia. Wa, sa, sa, wa na nava, wa na nava. A qai o koya na vuli qo. Sa mai vakaraitaka sara o koya vei buna na itukutuku. Bubu, sa yaco mai dua na email vei au nikua. Io. Sa vakadonui na scholarship qo, o yau meu sa laki vuli yabaki ono ki Australia. O yau meu sa na biu i Viti sara ga na vula mai qo. Lako. Sa vakadewa sara o buni gone vei iratou na vuvale. Me sa na caka dua na kakana kei tukai, me tou sa na talaci koya vakavuvale, vakavanua, vakalotu, ni sa vakarau qai lai vuli. Io. Sa siga ni veitalatala, sa vakarau tu na ibe ni kana balavu qo, sa vakarau tu na kana. Io. Sa qai sara mai o tamana lailai. Right. Vinaka, sa da tiko na veiwekani, na kena inaki da tiko kina nikua, me da mai talaci tukai, ni ilakolako vakavuli ki Australia. Dina ga ni rau sa mai yali o tamana kei tinana, au vakavinavinaka vei buna. Io. Nona susugi koya tu mai na primary school, secondary, university level, qo sa biuti Viti, me sa gole sara, me sa laki vuli. Vinaka bu, vinaka bu. Sa laki vuli ki Australia. Se bera ga ni tekivu na kana kei na masu, au na sureti buna. Io. Me tu cake mada mai, me dua mada na nona vosa. Sa qai mai tu cake na buni gone qo, kila ga ni sa buni gone toka. Sa qai vata na nona tagi. Nona sa kila koya na gone qo sa na vakarau biuti au me sa laki vuli. Ni sa tiko saka na veiwekani. Au sa taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni. Io. Ena nomuni solia na kemuni, na memuni, me mai vakayagataki edai me baleta na nona sa talaci o tukai me sa gole me laki vuli ki Australia. Io. Sa qai vo tiko na nona lulu. Isa tua. Ia, ni se bera ga ni cava na noqu vosa edai, au sa via vosa vei tukai. Vei koya na gone qo, ko talaci tiko. Tukai, au sa dua ga na itatau nei bumu ena bogi qo. Au sa kerekere na nomudou gunugunu yaqona vakalialia o cakava tu qo i Viti, me biuti ga mai Viti. Io. Mo kakua ni o kauta i Australia. De kevaka o na baci kauta i Australia na makubumu. Io. De na baci dua na bogi o gunugunu yaqona tu mai Australia. Io. Maca mai Australia o dewa ki Niusiladi. Ia tale mai dua na makubuna, sega, e draka e so mai vodo. Na nomu buna de Australia, vaka ga na tiko ga i Samabula, Turaki. Io. Sega, na makubuqu. Io. Sa dua ga na noqu itatau vei iko, na gunugunu yaqona vakalialia. Na gunugunu yaqona vakalialia o cakava tiko qo i Viti, me sa biu tiko ga mai Viti. Kua ni o kauta vata kei iko i Australia. De bai dua na bogi o gunu yaqona tu mai Australia. Maca mai Australia, o baci veidewa i Niusiladi. Turaga kei na marama, dredre ga mo cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kei na vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy. We are who you are. Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Bakers Fresh Breakfast Crackers, Pacific Energy, we are who you are. O na tomana tale tiko na vakabula. Io. Ena yakavi nikua, dua na message toka qo mai vei Bill, ara na yadra turaga mataqali. Bula vinaka. Totoka na veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Dua na ka na noqu dau taleitaka. Kerekere ke dua tale na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu me vakataka na yakavi edai. Me na qai bau nanumi tu yani kina vei keimami kece sara na gone ni Viti. Io. Keimami veiqaravi, qaravi tavi tu qo ena vanua o Toga Matanisiga. Okay. Au sa loloma tu yani, mataqali, o Bill Raganivatu ga qo, e Nuku'alofa, mai Tongatapu. Me qai nanumi tale tu ga kina vei iratou na liga ni veiqaravi ena Golan Heights of Fiji. Eratou sema toka mai qo na baravi kei Volivoli, na Korokula, vakabibi tu qo vei Paula Neirau. Kena iliuliu tu qo, o nodratou komada. Nodratou komada o Aisu. Io. Vakabibi tale tu ga vei iratou na kena qase, o ratou na sergeant, vei Momo Wili. Dou bula. Kei ratou na kena liga ni veiqaravi, na veivanabula ca rubi tu qo mai baravi kei Volivoli. Ena yakavi nikua. Samson Naqica mai American Samoa, kemuni na gone ni Viti, tu vakacakacaka e American Samoa, Eliki Bale kei Samson Naqica. Keirau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, loloma tale tu ga yani vei Mike kei Tade ena yakavi edaidai. Maleka vakalevu, qai veinanumi tu ga na sere qo, ni bula vinaka mata, qai kerea tu ga na sere ka tarava me qai nanumi tu mai kina, vei keirau na veiwatini, Mister and Missus Roko Siga. Keirau volivoli tiko ga qo. Io. E Auburn, mai NSW, beka mai Australia. Sailosi, bula vinaka Sailosi mai Christchurch, sikosiko ga mai qo na yadra bogi, qai mai dau sara na Dredre Ga Mo Cegu, sega ni dau calata, mai Christchurch, mai New Zealand. Na vanua ni vinaka tale tu ga na sere ka tarava, vei kemuni kece sara na dau vata tiko mai na duidui vanua. Ni dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena yakavi edaidai. Ei, na noqu sa gole sobu i Nadi, dua na ka lialia. Otioti ga qo. Mai ga na $25 squad, vei ratou na kena iliuliu. Semi Qio, io. Toli Eroni, Ratu, kei Talatala Seroa, kei na kena main boy, DJ Dexter. O Dexter Security, sa solia na nona vakadinadina ni raici koya na yasa ni container mai Greenhouse. Qo ga mai QMB, tou sa bula vinaka. Kemuni dau taleitaka na wiri ni cagi? Io, au sa tukuna oti, au na moce, au mai vale niu moce na bogi na wiri ni cagi me on. Kemuni. O kemuni katakata sara. O yau keirau veiganeni vata na wiri ni cagi, au dau catacata sara na wiri ni cagi meu moce. E kila vinaka, kila vakamatata tu o tinai Avu ni o dau cata na wiri ni cagi. Right. Ena noqu lako tu ni lakolako oqo, na noqu lai namaka me keitou lai sota vakaveitamani. Au sa yaco yani keitou sa davo. Na gauna ni davo vaqo, au kidacala ni ratou sa vaqo, tukuna o koya ni katakata na loma ni vale me on na wiri ni cagi. Au vaqo, au sega ni rawa. Kevaka au rawa niu biubiu loma ni vale qo, au lai moce tale dua na vale. Na noqu cata na wiri ni cagi. Qori koya me kamataka beka koya na rorogo. Kila? Vakarorogo. Ke o tukuna vua, tinai, daru lai davo tu veidovu. Davo veidovu me kati koya na kadi. Io, io, io. Au sa lako tu vaqo, au sa vaqo vei koya, raica. O soti au, au kila vinaka sara tu ga mai vale e sega ni veisau. Au dau tukuna o yau, au dau catacata na wiri ni cagi. Ko ni yadruva. Niu dau cata sara na wiri ni cagi, au sa vaqo vei koya, au cata, kakua ni on-taka, baleta au rawa ni biuta sara loma ni vale qo. Au rawa ni lai moce tale vei dua na wekaqu, baleta niu sevaka na wiri ni cagi. Io. E sega ni veiganiti, au sa vakila na kena ca. Au sega tale ni vinakata na wiri ni cagi, dau levu tale ga na mate e rawa ni veitauvi kina. Baleta na levu ni batabata sa tu qo e lomana. Dina sara. Na batabata mai Suva au sa kauta dreketa tu mai mo qai mai binia tale vei au na binibini batabata qo. Ena levu ni wiri cagi. Cava na nanuma? E vaka sara ga na tonu ni nomu vosa vua. Io, io. Au sa vosa niu sa cata. Io. Oti au davo, au davo off-taka. Au lai moce tu ni bogi, au vakila toka ni a vala toka na lialia qo, baci on-taka tu na wiri cagi qo. Io. Lako au duri. Au lai off-taka. Au lako mai mai moce. Baci yadra qo vakila niu batabata. Au vuki mai, au vakaraici koya. E davo toka e yasamu qo? Sega, e davo toka mai yasamu. Au vakaraici koya. Au moce, oti au lai on-taka. Oti au sa qai mai bomu tani moce tu vaura. Mo sa qai namaka mo waraka me tu cake me gauna lai on-taka kina. Na gauna lai on-taka kina, au sa vaqo vei koya, isa. Kila na cava, au biuti Suva mai meu mai raici kemudou. Au biuti Suva mai meu mai raici kemudou. Dou sega mada ga ni bau tatau me vakavinaka. Dua na ka na mavoa ni yalo a tarai au mai Suva, noqu lako tu mai qo. Io. Kena ikarua qo, au via tarogi sara ga mada donu qo. Au via vakamatei cei tiko? Niu sa tukuna vei koya niu cata na wiri ni cagi. Au sa qai yaco mada ga mai qo, sa veivamatei au. Niu sa tukuna vei koya au dau cata, na ka qori ka tu vei keda na mate, na mate. Na batabata, raici au, mamare sara o yau. Mo qai saga tu qori, mo on-taka tu na wiri ni cagi, au cata, au sega ni vinakata. Au via tarogi koya mada donu. O cei au via vakamatea tiko? Tovolea mo toro rua na side, qori na kai Kadavu na marama qori. Io. De rairai ko sega ni wale ga ni veivakabatabatatataki iko. Io. Ko via kamataka na side ni nomu kedru. Io. Se sega wale ga ni kedru, nomu icegu dau rogo levu tiko. A cava qori na cakava? Tinai Yavu, vakarorogo sara vakavinaka, o yau na tuakai. Au na sua kai de. Ni sa dua na ka e tukuna o taciqu ni cata. Mo vakarorogoca. Ni sa tukuna o koya ni sa cata na ira na cagi. O qai vakairiva tale tiko vua na cagi mai vua na livaliva. O sa na taroga tale ga. O iko sa veivakamatei taciqu tiko. Vinaka cake. Vinaka cake me liu yani. Io. Qarauna, au qai liu qo, au se macala. A dredre ga mo cegu, kau tale ga na ibulubulu. Turaga kei marama, cauravou kei na goneyalewa, se dua tale mada na noda cegu lekaleka. Oi. Ouch, na vakanuinui vinaka tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei iratou na itokani vakacakacaka ga qo e Sacramento, ena koroturaga kei California. O Siti Vatuvoka, Sailosi Tora, Apisai Naevo, Jim Rambo, Tevita Gauna Vinaka, Mike Suaki, Isei Nayavu kei Isoa Donaldson. Qo ga qo, sega ni dau calata na porokaramu ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Vinaka vakalevu sara na dau veivakalasai tu mai ka dau nanumi tu mai na gone iTaukei ena veivanua tani. Ra loloma sara tu yani vei Ouch kei Dems kei kemuni, vinaka vakalevu sara. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara, Revoni Bon Kuri Saravi. Kemudou kece sara na sema tiko mai qori. Au na qai cavuta tiko yani na yacamudou ena dua na gauna lekaleka mai qo, but da vakanuinui vinaka tiko vei Punjas ena nona veitokoni. Ia, na veitokoni vinaka tale tiko ga nei Baker's Fresh Breakfast Crackers, nanuma tiko na mataka lailai ni mataka kevaka sa sega tiko na kemudou ico ni ti. Na mataka lailai ni mataka mo sa talai nomu cauravou ena sitoa me lai volia mai e dua na ilavo ni ti, tukuna vua na bisikete qo mo na volia mai. Baker's Fresh Breakfast Crackers, ni sa draiva tale ga na nomudou motoka, kevaka sa i, sa tukuna tiko ni sa lailai na waiwai na nomu loma ni lori. Kona! Ni o sa via tawa na waiwai, vakona na nomudou lori qori vei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale mai, qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy, we are who you are. Au sa na vakabula tu yani kei na veiba kece sara ni gunu yaqona. E dina. Sa tekivu tu qo na veibolebolei beka na veiba ni gunu yaqona na Bilo Sisinai. Right. Sa faka tale tu ga qo na veitarogi. O cei ena qaqa ena siga Moniti qo? Australia. Kua tale na. Au ko ga au sa tukuna oti vei kemudrau. Ko qo timi tiko ni Australia, dou sa raici koya i taoni, dou lululu vei koya. Io. O yau na gauna kece, au na gauna au qai tubu cake tiko mai meu kila na lawa ni rakavi, meu kila na sarava na qito rakavi. Au sa noqu timi tu ga mai Australia me yacova tiko na yakavi edaidai oqo. Qo e dua na die hard fan ni matatimi ni Wallabies. Ko na oti ga qo sa na bena dal tu me dromodromo tu na yauluna. Sega. Keitou na neitou screen mai vale. O koya e via voleka tale ni vaka tu na, vaka tale tu na, io, vaka ga o tu i rara. Na kena rorogo, kena na sa speaker, kena TV levu. Na dua na lawa ni sara qito i vale, ke sa qito tiko Australia. Iko mo duri tu. Sega, mo kakua sara ni o rogoca na daligaqu qo ni o tukuna dua na ka, mo tukuna vakaca dua na ka me baleta na Wallabies. Ia, na katuba tiko ya, nomudou sara. Oi, vaka sara tu ga. Vaka sara na turaga Bedlusa toka kemuni. Sega, au dau cata ga ni dau tukuni vakaca na timi ni Wallabies. Na kaukauwa ni nona cete. Qo mada ga na nodrau qito ko Wallabies vata kei Viti. Au na totaki Wallabies. Ia. E noqu timi na timi ni Wallabies. Na kaukauwa ni nona O Wallabies tale ga. O Wallabies tale ga ena winitaka na World Cup ena yabaki qo. Donu vinaka. Io, sa, ni sa mosi vei au. Sega, e vakaleva. Na kaukauwa ni nona totaki Wallabies o John, ko sara ga me dua na costume ni kangaroo. Ko na vaka kangaroo qai sarasara. Sigi vaka ko caka vakabupesa. Ko dara tu dua na costume ni koli. Koya qo, koya dua tani o bupesa. Isa, sa mai leqa na qase qo, Ripa Bupesa, vakanuinui vinaka na nomu ilakolako vou qori. Na qase sa noqu ko tabu tiko kina qo. Sega, qo Rabu Meli. Mai, mai, mai. Sa qai caka tu dua na kena veitalanoa, sa kidacala o koya e dua na siga. Qai ravi tu o koya na dua na mataka lailai. O Bupesa ko dau vakasaka e, ko dau caka tiko. O Bupesa dua na gauna o koya kemudrau a Dredre Ga Mo Cegu vata tu dua na gauna ya. Na qase ni Wainunu. O, io, io. Sa lako mai o Bupesa sa mai ravi tu dua na siga sa mama kiukiu mai dua na turaga. E turu vakaibisa na matana qai saga o Bupesa me kila na cava e tagicaka. Na cava na vu ni nona rarawa. Na cava vu ni nona rarawa. Sa qai mai tukuna o koya qo e dua na kamusi e caka vei au na watiqu. Sega ni rawarawa vei au meu na wasea. Isa, mo na wasea mai. Baleta meu rawa ni vakamalumutaka na nomu leqa. Right. Qai kidacala o koya sa vaqo, kila noqu yaqona mai cake ya. Purumu. Butukoci. Purumu. Na noqu cavuta, na noqu saga me lai bula mai na marama na watiqu. Vakavula, voleka ni yabaki dua nona curu tu mai Labasa. Au qaravi koya tu veisiga na ivutu senikau. Veimataka lailai. Ia. Na ivutu senikau. Au tekiduru ena gauna dau lako yani kina veimataka lailai, ya meu bera niu vakayadra vei koya, au tekiduru. Ligaqu matau e dua na iri. Au iruvi koya tu, turu vei bisa tu na wai ni mataqu. Niu lesu mai. Qo, sa qai lesu ga mai qo na macawa sa oti. Niu raica na vanua kau tabaletaka mai qo, e vakananumi au lesu. Na ka e cakava qo o koya. Au lesu mai qo, au kau tani vakarua vei koya na kamunaga. Meu lai raici koya lesu mai, me lesu tale mai vale. E diriki mai vakarua. Oi. E sega vakadua ni vakasamataka tu ki, sa sega sara tu bau tu nona vakasama. Na vica na vula nona curu tu mai valenibula mai Labasa, veimataka lailai au sega ni cegu. Vakasilimi koya. Vakani koya. Na gauna veimataka lailai kece, e duidui na veimataqali senikau meu kauta tu yani vei koya, meu lai keda vei koya. Na vakayadra. Yadra vinaka na watiqu. Ia sa tiko tale mai vei au na watina? Sa lako ina ratou. Suka mai valenibula sa. Sa lako ina ratou. Andro. Sa lako mai, rau mai tiko vakalailai, oti ya sa mani lako o koya, sa lako vakadua. E rere? Sega ni rere. Sa lako o koya, sa lako, sa ratou a bese ni qai lesu mai. Io. Kauta ni vakarua na kamunaga, e diriki mai vakarua. Qai mositi koya. Na ka levu e cakava tu vei na marama na watina. Qai kena isau ya me diri lesu tale mai na kamunaga. Sa qai vaqo o koya, sega ni vakasamataka tu o koya. Veimataka lailai au vakayadra. Veisau na ivutu ni senikau. Tekiduru. Au tekiduru, ligaqu matau e dua na iri. Au irivi koya tu, turu vei bisa tu ena wai ni mataka. Au cavuta, purumu na noqu loga ni yaqona. Baleta na cava, noqu saga meu bula. Niu sa soqona kece mai qo. Kila na cava, nona suka mai valenibula, sega ni lewa nodratou na vuniwai, sega ni lewa nodratou na nasi, sega ni lewa na tabacakacaka ni bula. Na gauna sa lesu mai kina, ni sele, tamani sele liu. Na gauna e lesu mai kina, e noqu lewa ga vakataki au meu tabuki koya me keirau kakua ni moce vata. Ia niu sa soqona valenibula veimataka lailai, na ivutu senikau, turu vei bisa tu na wai ni mataqu, veisautaki koya na veimataka kece. Purumu na noqu loga ni yaqona, au tabuki koya me qai kena isau. Ni lako qo. Me sega ni lesu mai, me diriki lesu mai na kamunaga. Keu a dau kila na ka se bera ni dau yaco. A vosa o koya vei Bubesa. Keu a kila na ka se bera ni dau yaco, ke a suka ga mai valenibula e tawa lesu tale yani. Turaga kei na marama, sa na caka tale kei na Dredre Ga Mo Cegu. A rata ga me dro. Sa ro. Misi vinaka sara ga, e rara, e rara. Au vakasamataka tiko. Se cava mada e diriki lesu tiko mai kina na kamunaga, ni o keda ni tuberi dua na kamunaga me sa keitou, me sa rau mai qaivi lesu tale na veitinani. Na kamunaga sa tuberi tiko, sa dara qai. Au vakasamataka tiko, na cava mada e diriki lesu tiko mai kina. Kuri sa kaukaua sara mai ga na vu ni diriki qo. Ni sa vinakata o koya me suka mai valenibula me tawa lesu tale. Vakatukuna o koya ni sa diriki, sa soqona kece mai o koya ni qai lai kena isau ya me lako yani na kamunaga me lesu tale mai. Kevaka au a dau lesuva na veimataka meu kila na ka se bera ni dau yaco. Qori e rara. Me a suka ga mai vale ni a tabuki koya tu o koya. Io. Sega ni lewa mai valenibula, sega ni lewa mai vei, e tukuna o koya. Au noqu lewa sara ga vakataki au. Meu kakua ni keirau tiko vata, me yacova. Me yacova na mate. Me yacova na mate. Ia ni sa mai soqona kece, me qai diriki na kena kamunaga. Keu a kila na ka se bera ni dau yaco. Me a suka ga mai valenibula e tawa lesu tale yani. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka, Bakers Fresh, Breakfast Crackers kei Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Qo Dems. Qai namaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.